Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh, zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem baac hnoi cuotv taux baac hnoi muonz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv njoux, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Hnangv nyungc-nyungc yiem jienv mingh, Tin-Hungh maiv goiv yie. Ninh hnamv mbuo yaac korv-lienh mbuo yietc liuz. Mbuo maengc maaih ziangh hoc yiem, Ziouv yietc liuz fih hnangv. Ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv zeix mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Maaih ziangh hoc zuqc nyutc mbuo, Ziouv zoux torngv laangz dorngx, zoux ndau gauh zoux zien jauv bun mbuo yangh. Maaih ziangh hoc mbuo gengh ndoh, Ziouv yietc liuz caux yiem, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Hnangv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, heuc mbuo wuov dauh Ziouv, ninh cing-nzengc, mbuo yaac oix zuqc cing-nzengc. Mbuo zoux Ziouv nyei naamh nyouz, maaih hnyouv hnamv beiv ninh, ninh yietc liuz zoux mbuo nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo ceng ninh weic ninh zeix mbuo. Tin-Hungh gengh puix duqv mbuo fu-sux ceng taaih laengz zingh, weic Ziouv gengh longx haic. Maiv maaih haaix nyungc beiv duqv Tin-Hungh gengh puix duqv ceng mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Tin-Hungh gengh puix duqv ceng mbuo baaix ceng caux buoqc zaangc. Weic mingh cien hnamv Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv. Za'gengh Ziouv nyei waac gorngv, Ziouv za'gengh puix duqv yie mbuo ceng, puix duqv yie mbuo taaih, gengh laengz zingh haic. Za'gengh longx haic Ziouv aac, yie mbuo duqv gapv jienv naaiv, yie naaiv ceng Ziouv taaih Ziouv, yie mbuo laengz zingh haic. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh gengh horpc duqv ceng, horpc duqv taaih maanc mienh. Yiem lungh ndiev horpc zuqc norm-norm fingx-fingx mienh zungv ceng Ziouv taaih Ziouv nyungc. Yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, ih zanc yie mbuo jiez gorn jangx taux Ziouv nyei en goux jienv yie mbuo duqv juangc jienv yie naaiv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv, bun Ziouv nyei waac haih zorc yie mbuo maengc, haih yienc yie mbuo maengc. Ziouv aac, laengz zingh haic, bun yie mbuo muangx liuz yie mbuo haih longc yiem yie mbuo maengc, gan longx Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh. Zanc nor daux gaux dengv Ziouv mbuox. Aamen. Ziouv Yesu, zoux Njoux Ziouv, maiv maaih haaix dauh hnangv meih. Yiem yie nyei maengc, yie oix ceng meih, weic meih gengh longx caux baengh fim haic. Ziouv orn hnyouv, Ziouv ziux gouv, Ziouv yietc liuz ziepc zuoqv hnamv yie. Norm-norm ziangh hoc bun yie taaih meih, zanc-zanc yiem hnyouv buoqc zaangc Ziouv. Yie longc nzengc jiex baaux nzung ceng Ziouv Tin-Hungh, weic ninh nyei dongh qaqv ninh zuov zuiz-mienh nzuonx daaih. Yiem mbong ndau beiv, yiem ndaamv-lungh koiv nyungc-nyungc, biux mengh Ziouv nyei njang-laangc. Yie longc nzengc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv nyei mengh, weic Ziouv korv-lienh yie, laengz daaih bun yie duqv ziangh. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv seix zaangc haih benx duqv meih. Ih hnoi janx nyei hoc-dauh yie gorngv taux gorngv a heart of worship. Maaih hnyouv ceng Ziouv oc. Yiem wuov Singx Nzung Sou 103, da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Psalm chapter 103, verse 1 to 5. Mienh nyei sou yiem wuov 668 wuov minc. Hoc-dauh oc, janx nyei waac gorngv oc, a heart of worship. Maaih hnyouv ceng Ziouv oc. Psalms, Singx Nzung Sou 103, 103 wuov, da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Mienh nyei sou yiem wuov 668 wuov minc. Hnangv nor mbuo buatc nzengc nor, yie doqc mbuo juangc jienv mangc oc, mbuo maaih Ging-Sou deix. Singx Nzung Sou 103, da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix zuqc ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix. Yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex, hnangv Ndaawitv Hungh Diex gorngv nor, O yie nyei hnyouv aac, yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc hnyouv. Yie mbuo nyei sin, yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo lingh wuonh Ninh gorngv taux oix zuqc maaih nyungc hnyouv ceng Ziouv. Maaih hnyouv ceng Ziouv weic zuqc Ziouv se cing-nzengc. Maaih hnyouv ceng Ziouv weic zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Zaangc Diex, yie mbuo zuiz-mienh, yie mbuo baamh mienh, yie mbuo gengh hungh hec gorx, yie mbuo mv zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh. Mv zeiz gorngv yie mbuo la'kuqv, mv baac yie mbuo zieqv mv duqv. Zaangc Diex, maaih nzuih, yie mbuo zungv mv baaux nzung ceng meih. Haih maaih qiex, yie mbuo zungv mv longc qiex ceng meih. Zaangc Diex, yie mbuo maaih m'zing, yie mbuo zungv mv longc yie mbuo m'zing mangc meih nyei waac, doqc meih nyei waac. Yie mbuo haih mingh haih daaih, yie mbuo zungv mv longc yie mbuo zaux, longc yie mbuo buoz zoux daaih weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Ziouv aac, tov Ziouv gengh guangc yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo gengh zuiz-mienh. Yie mbuo gengh piatv camv haic. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei waac yiem naaiv bun yie mbuo aengx jangx taux, bun yie mbuo mv dungx la'kuqv Ziouv nyei en-zingh. Ziouv hnangv nor zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Yiem ndo haic nyei kuotv Ziouv yie zuoqc yie mbuo nzuonx daaih. Zinh ndaangc yie mbuo mingh dorngc jauv yiem mienv nyei buoz-ndiev, Ziouv bungx nqoi yie mbuo daaih, bun yie mbuo bungx nqoi daaih, bun yie mbuo haih buoqc zaangc zien wuov dauh Tin-Hungh, bun yie mbuo zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh hnangv naaic. O Ziouv aac, laengz zingh meih. Meih nyei en-zingh gengh hlo haic. Meih nyei en, meih nyei gengh mbuoqc horngh. Meih nyei fuqv liouc taux yie mbuo nyei maengc, yie mbuo gengh hnamv zaaic, saauv maiv hingh, Zaangc Diex. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo gengh maaih hnyouv ceng meih, longc yie mbuo nyei ziangh dauh mienh, ziangh norm sin, nyungc-nyungc yiem yie mbuo nyei maengc, longc daaih ceng meih, weic zuqc yie mbuo zieqv duqv meih gengh puix duqv yie mbuo ceng. Mv zeiz hnangv, mv daan gorngv hnangv jiex yie mbuo baaux deix nzung, Zaangc Diex. Mv daan gorngv longc nzuih gorngv hnangv, mv baac gengh longc Ziouv hnyouv ceng, longc yie mbuo nyei maengc, longc hnyouv ceng weic zuqc yie mbuo ei jienv Ziouv, longc yie mbuo maengc ceng weic yie mbuo zoux nyei sic zuangv jienv Ziouv. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo haih haiz Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv yie mbuo jiu-baang mienh maaih ziex dauh ninh mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv fai ni, ninh mbuo zueiz jienv naaiv bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei muangx Ziouv nyei waac, bun mv maaih nyungc haih dangv taux ninh mbuo nyei maengc, haih nyauv taux ninh mbuo maengc, bun ninh mbuo gengh haih koi nqoi ninh mbuo hnyouv gaengh daaih haih zipv Ziouv nyei waac, daaih yungz ninh mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc taux da'hmz yiemc. Naaiv se benx Ndaawitv Hungh Diex oc. Ndaawitv Hungh Diex nyei lengc jeiv nyei yiem ninh ganh nyei buonv-deic maengc ceng Tin-Hungh. Ninh za'gengh longc nzengc ninh nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh naaic qiemx duqv ceng. Maaih deix naaic mbuo bieqc hnyouv dorngc oc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo daaih naaiv zoux leiz fai mbuo daaih naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh? Maaih deix ninh mbuo laaic duqv gorngv Tin-Hungh naaic qiemx zuqc mbuo ceng ninh. Tin-Hungh naaic ninh mv qiemx zuqc mbuo ceng ninh. Ninh nyei njang-laangc naaic buangv nzengc, ninh nyei njang-laangc naaic gaux mi'aqv. Ninh mv qiemx zuqc mbuo ceng ninh. Mv zeiz gorngv mbuo ceng deix ninh nor ninh aengx duqv gauh ceng deix, mv zeiz. Mv baac mbuo ceng ninh aqv weic biux mengh gorngv mbuo zieqv duqv ninh. Zieqv duqv ninh se dongh haaix dauh? Weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei en-zingh bun taux mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv ninh se puix duqv mbuo ceng. Mbuo naaic buoqc zaangc ninh, mbuo ceng ninh, mbuo longc mbuo nyei qiex baaux nzung cuotv daaih, longc mbuo nyei m'normh muangx Tin-Hungh waac naaic, bun cing gorngv Tin-Hungh naaic puix duqv. Bun cing gorngv mbuo zieqv duqv ninh en-zingh. Mbuo daaih naaiv naaic mbuo daaih buoqc zaangc oc, mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng ninh nyei fai? Mbuo naaic gaax mbuo ganh oc. Ndaawitv ninh gorngv, O yie hnyouv aah! Oix zuqc ceng Tin-Hungh. Ih hnoi oix bun mbuo hnamv jienv oc. A'jang mbuo baaux nzung wuov naaic mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng nyei fai? Longc nzengc mbuo nyei qiex, longc nzengc mbuo nyei qaqv nyei fai? Fai mbuo daaih naaiv zoux leiz-baaix zueiz jienv naaiv hnangv? Ndaawitv ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei qaqv, longc nzengc mbuo nyei hnyouv. Hnyouv naaic maaih ziex nyungc eix leiz, da'yietv cingx daaih porv mengh bun mbuo mangc taux hnyouv naaic maaih hnyouv eix leiz oc. Mv baac Ndaawitv ninh gorngv taux gorngv mbuo daaih naaiv naaic mbuo daaih buoqc zaangc, mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv ceng ninh. Mv zeiz longc mbuo nyei nzuih hnangv. Maaih deix zungv longc nzuih ceng. Mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh nyei fai? Mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo daaih taux naaiv naaic, mbuo daaih taux gorngv, O, ih hnoi yie zungv maaih ziex nyungc zuqc zoux, hnamv jienv daaih taux naaiv fai? Mbuo gengh dingc ziangx hnyouv. Maaih haaix nyungc baac mv maaih haaix nyungc jienv, Tin-Hungh jienv jiex bun mbuo. Mv maaih haaix nyungc gauh jienv jiex naaic. Mbuo zieqv duqv ninh nyei en-zingh nyei fai? Mbuo jangx duqv fai mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh bun taux mbuo nyei maengc mi'aqv? Mbuo zuqc hnamv taux naaiv oc. Yaagorpc ninh gorngv, Yietc zungv longx nyei, dunh yunh nyei zingh nyeic se yiem tin-dorngh njiec daaih. Tin-Hungh dongh zeix cuotv nyungc-nyungc njang wuov dauh ceix bun mbuo. Nyungc-nyungc mbuo duqv nyei longx nyei naaic yiem Tin-Hungh daaih. Tin-Hungh se zoux gorn bun longx nyei nyungc-nyungc wuov dauh Ziouv. Wuov nyungc oc, baamh mienh oc, hungh hec gorx bun mbuo, siepv gorx bun mbuo la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en-zingh, la'kuqv jiex daaih nyei jauv. La'kuqv oc, mbuo buatc nyei maaih ziex nyungc weic zuqc haaix nyungc oc? Yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo la'kuqv. Mv zeiz gorngv oc, maaih deix mienh ninh mbuo la'kuqv naaiv Tin-Hungh gorngv nyei waac naaic, heuc mbuo zuqc jangx jienv maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Naaic mv zeiz gorngv la'kuqv weic zuqc mbuo jangx mv duqv, mv zeiz. Mv zeiz hnangv mbuo baamh mienh jangx duqv, mv zeiz. Mv baac la'kuqv weic zuqc mbuo mv zieqv duqv en-zingh. Maaih haaix dauh yiem naaiv zueiz jienv mienh mv jangx duqv gorngv meih maa mbuo yungz meih daaih? Fai maaih haaix dauh zueiz jienv naaiv gorngv mv jangx duqv meih die mbuo yungz meih daaih fai dorh mbuo hlo daaih? Yie gorngv taux naaic pou-tong nzang nyei mienh oc. Zorngv mbuo maaih m'nqorngv-famv baengc fai deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv m'nzang nyei jauv fai nor, deix baav ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo yiem haaix ndau daaih nyungc naaic yaac yietc nyungc. Mv baac yie gorngv nyei eix leiz dorh nzang nyei mienh, maaih haaix dauh zueiz jienv naaiv mv hiuv duqv gorngv ninh maa mbuo, ninh die mbuo dorh ninh mbuo hlo daaih? Mv maaih oc. Mv baac naaic mv zeiz gorngv mbuo jangx duqv nyei, mv baac mbuo zien duqv, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo zien duqv ninh domh mienh nyei en-zingh. Ndaangc Tin-Hungh nor, maaih haaix dauh mv jangx gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih? Tin-Hungh nyei waac gorngv jienv mengh nyei. Maaih haaix dauh mv jangx duqv dongh mbuo sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc Tin-Hungh hnangv nor zoux yiem mbuo nyei maengc? Haaix dauh jangx duqv nyei oc, mv baac mbuo zieqv mv duqv hnangv. Ndaangc mbuo baamh mienh oc, mbuo jangx duqv nyei lorqc, haaix dauh yungz mbuo daaih, haaix dauh dorh mbuo daaih. Mbuo faix ziouc mbuo jangx duqv da'yietv jiex dauh nyiex mbuo oc, mbuo jangx duqv naaic nyei. Mv baac ih zanc mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh nyei fai? Ging-Sou gorngv hnangv nor, O yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei en-zingh. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv, la'jangx duqv mv zeiz lorqc. Mbuo la'kuqv weic zuqc mbuo zieqv mv duqv. Weic naaiv ninh gorngv ninh oix longc nzengc hnyouv, sin, hnyouv, lingh wuonh ceng Ziouv weic zuqc Tin-Hungh se cing-nzengc haic. Ninh oix longc nzengc sin, hnyouv, lingh wuonh ceng Ziouv weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Weic naaiv mbuo hoqc taux i nyungc oc. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux, Janx nyei waac gorngv, Bless the Lord for His holy name. Ceng Ziouv weic zuqc ninh nyei cing-nzengc nyei mbuox. Ndaawitv ninh gorngv, O yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Oix zuqc ceng Ziouv oc. Naaiv mv zeiz gorngv mbuo oix fai mv oix duqv nyei nyuoqc. Se gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh cing-nzengc haic, mbuo nyei hnyouv la'kungx maaih hnyouv nyunc oix ceng ninh hnangv. Mienh nyei waac faan hnyouv joux waac, se gorngv mbuo mv bieqc hnyouv ninh gorngv, O yie nyei hnyouv aac, oix zuqc ceng Ziouv. Mienh nyei waac faan gorngv hnyouv, Janx nyei waac heuc soul. Janx Hipv^lu waac naaic nephesh. Yiem Ging-Sou naaic mv joux waac naaiv nongc 750 nzunc. 750 nzunc gorngv taux mv joux waac, dongh hnyouv mv joux waac fai gorngv soul mv joux waac oc. Bun mbuo gorngv taux 750 nzunc. Mv joux waac naaic maaih camv nyungc eix leiz nyei yiem Ging-Sou. Mv baac nzutv zunv daaih gorngv nor, maaih buo nyungc domh eix leiz yiem dongh mv joux waac. Ninh gorngv taux hnyouv naaic gorngv taux maengc dongh borqv jienv nziaamv wuov. Maaih deix mienh ninh mbuo laaic duqv hnyouv dongh mbokc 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 cui nziaamv, zeiz nyei lorqc, yietc nyungc hnyouv daaih hnangv nor nyei, borqv jienv mbuo nyei maengc, weic zuqc maengc naaic yiem nziaamv oc. Tin Deic Douh Sou da'feix zaang ninh gorngv weic zuqc maengc se yiem nziaamv. Mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo nyei hnyouv cui nziaamv, maengc naaic yiem nziaamv. Fih hnangv nyei, hnyouv yaac gorngv taux zaangh cong-mengh fai zaangh juoqc setv nyei dorngx. Mbuo nyei oc, ninh mbuo ndo jiex nyei dorngx, dongh mbuo nyei heuc, Janx nyei waac gorngv seat of emotion oc, fai intellect, dongh mbuo hiuv duqv zuqc dorngc nyei dorngx ninh zaangh dongh naaic. Liuz mbuo hiuv duqv hnyouv mun, hnyouv nzauh dorngx zaangh dongh naaic. Hnyouv naaic Ging-Sou yaac gorngv dongh naaic aqv. Yaac fih hnangv yaac hnyouv yaac gorngv taux gorngv ziangh dauh nyei mienh. Ziangh dauh nyei mienh naaic mbuo heuc hnyouv oc. Ging-Sou naaic ninh hnangv nor gorngv taux, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc longc nzengc mbuo nyei hnyouv, longc nzengc mbuo nyei za'eix, longc nzengc mbuo nyei cong-mengh hnamv Ziouv mbuo nyei Tin-Hungh. Matv^tai Sou 22 zaang, 37 yiemc oc. Naaiv benx dongh jienv jiex diuh lingc. Fai gorngv mbuo zuqc ziangh dauh mienh hnamv. Wuov nzunc hnoi Ging-Sou gorngv, Yie nyei hnyouv aah, oix zuqc ceng Ziouv naaic, mv zeiz zuqc longc nzuih hnangv, mv zeiz longc mbuo nyei hnyouv dongh cui nziaamv nyei nyungc hnangv, mv baac longc nzengc ziangh sin, mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei cong-mengh, mbuo nyei za'eix, mbuo nyei qaqv nyungc-nyungc. Weic naaiv maaih deix mienh ziouc gorngv, meih zuqc hiuv gorngv waac nduov mbui oc, weic zuqc yie oix longc nzengc nyei qaqv, longc nzengc